Nembag ken naragsak ken nagasat na aldaw iti Sabat kadagiti ang amin kakabsat. Yaman tayo kinapo Diyos ta inted namanen kada tayo iti panangirugi tayo iti baro nga quarter kakabsat nga buklen iti bulan iti Oktubre, Nobyembre, pinggana iti Disyembre kada ito'y agda mga tawen 2021. Ket iti panangadal ko kabsat kada ito'y baro nga quarterly tayo. Agdama ang kinapudno ijay Deuteronomio. Ket may sa kabsat nga nagimbag apadamag. Kada tayo nga anak ni Apo Dios nga agtidiyag kadigitoy nga panawen. Nga agururay kadagya sidegen nga panagparang ni Apo Jesus kakabsat. Ket kayat mi nga ited dayjay nabara nga ayat ken kablao mi kada kayo. Iti agtultuloy nga panagkakadwa tayo kakabsat. Ket sape ko ma kada ito nga panagadal tayo kada ito nga oras. Ken ti agtultuloy ito kakabsat nga iti tunggal rabii iti Biyernes. Ken ni Apo Dios iti mangbindisyon kada tayo. Agyaman tayo kadigiti gagayem nga nurugyanen iti kastoy nga adal. Itaramidin da nga sigot kakabsat ket i-share da kadagiti Facebook friends da. Takayat naman nga dahil bendisyon nga maawat tayo kadagiti panagadal tayo. Ket maibingay naman kadagiti gagayem da kakabsat. Thank you very much. Dawat kakabsat nga iti panagpatuloy tayo ket agkararag tayo. Managayat ken manakabalin amin nga Dios. Agyaman kami amata iti biag ket salungat. Isu iti kan kanayon ket sagsakit. Agyaman kami nga Dios san ka nga urang. Iti panangited kadagiti bendisyon ang sapulan ni akas itin kami. Agyaman kami ama. Tagapu iti panangidaldalan mo ket anda kami manen nga mangirudi iti baro nga quarter. Iting kang panagadal iti napatek na sa malagip mi iti kinaimbag mo iti naglabas sa ket dayta kumaitarabidem kada kami iti panagadal mi iti saon kada ito'y manen nga lawas ket nagtultuloy nga napalpas mo Dios dayta kami iti Santong Espiritu iti mangidalan kada kami agyaman kami launay iti nagnapo nga Jesus ninawat bidigit. Amen. Iti adalin tayo kakabsat ket may panggap iti libro iti Deuteronomio. Iti paulo nga inkabil iti General Conference iti pagleksyonan tayo kakabsat. Agdama a kinapudno ijay Deuteronomy. Present truth in Deuteronomy. No alain tayo kakabsat dahil nga libro. Makita tayo nga dahil panagbiag tayo on the present time at kakabsat ti ilawlawag na nga agbalin a pudno agdama a pudno nga agpaay katatayo. Ket daytoy kakabsat iti paulo na iti lesson number 1. Pauna iti Deuteronomio, the preamble. Ikabil tayo kakabsat dayjay preview na nga manglukat kada tayo tapno iti panagadal tayo iti sumarsarununton nga inaldaw iti tunggal lawas nga agadal tayo. Ket makita tayo kakabsat dayjay panangiturong ni Apo Dios kada tayo kadayjay nga hintayo nga adalen. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti umuna nga Juan 4 versikulo 8. Basahin tayo kakabsat. Ti saan nga agayat saan na nga ammo ti Diyos. Ta ti Diyos ket ayat. Anyan nga nagpintas kakabsat nga pablaak. It is a clear declaration. God is love. Ket iti kitain tayo kakabsat nga ni Josue
isun iti baro nga pangulo iti Israel. Addadan kakabsat iti pagbeddengan iti litang nga nagnagnaanda iti patapula tawtawen ken iti kanaan nga isutin karin ni Apo Dios nga tawiden iti ili ng Israel. Iti nagbagtan na kakabsat isu dadya karayan Jordan. Ni Apo Dios ket binalakadan na ni Josue. Masarakan tayo di balakat na iti Josue 1 versikulo 8. Kuna ni Apo Dios laglagi pem apasaen ken adalen. Ti libro iti linteg iti aldaw ken iti rabi tapno maanurot mo amin asag gudayen na ket rumangay ken agbalegi kanto. Iti kayat ni Apo Dios kakabsat. Ni Josue ken iti Israel. Ket rumangay ken agbalegi da. Iti kayat ni Apo Dios kadatayo. Ket rumangay ken agbalegi tayo may. Ket dayjay inted na kakabsat nga sikreto iti panagbalegi ken panagrangay isu dayjay basaen ken dayjay maawatan ken anuruten anyat kada sawen aramiden dayjay nga naisurat ijay libro iti linteg. Amun tayo kakabsat nga iti Biblia. Dayjay umuna nga libro iti Biblia from Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Dagiti libro kakabsat nga insurat ni Moses. Dayjay kunatoy nga the book of the law. Isu nga itinbagana ni Apo Dios ken Josue laglagi pa. Dayjay insurat ni Moses ket masapul nga adalem anurutem iti aldaw ken iti rabi. Dayjay iti Biblia daydi. That was their holy scripture. Dayjay tiempo ni Josue. Kitaan tayo kakabsat. Kalpasan iti sumagmamano nga tawtawen. How important the book of Deuteronomy is. Iti ili iti Diyos, idi ken uray pa itata. Ijay mikadua nga ari, kapitulo 22. Iti pakaistoryahan kakabsat, iti panangituray ni Ari Josiah. Iti maysang aldaw, inbilin na ken Hilkiah isu dayjay kangatuan apadi, nga bilangin na numano dayjay daton nga nakolektada. Dayjay nga padi, idi bilangin na. Dayjay nga kwarta. Adda iti nasarakan na, ije uneg iti balay, iti Diyos, ije templo. Masarakan ije bikadua nga ari, 22 versikulo 8. Dinasarakan na dayjay libro iti tulag. Ni sapan nga iskro ti iskriber kakabsat intugot na daytoy anasarakan dayjay nangato apadi ket apan nang inted iti ari. Idi nakita dayjay ari dayjay a libro nga nabayag ana idulin. Iti naramid na kakabsat iti versikulo 11. Pinigis na iti pagananay na. He tore his kingly robe. Ket dayjay nga ari inbilin na nga maadaan iti pudno a panagdaydayaw ken ni Apo Dios. Manipod iti Jerusalem inggana iti amin apaset iti pagarian na. Sana inbilin iti verse 32 iti mikadua nga ari kapitulo 13. Kunana,
nga iti libro, the book of the covenant, ket masapul a basaen. Ti saludsod. Adda dagiti the book of the law. 5. Nga nasarakan da iti templo. Anya da iti inbilin ni Ari. Husaya, nga basaen, adalan, ken tungpalen, isu da iti libro iti tulag, the book of the covenant. Iti ibagada kakabsat, kadagiti 5 nga insurat ni Moses a libro. The book of Deuteronomy is the book of the covenant. Isong importante kakabsat na naadaan iti reformation, naadaan iti revival, naadaan iti panagsubli iti Israel, iti pudno a panagdaydayaw ken ni Apo Dios. Gapu iti panagadalda kadaytoy a libro iti Deuteronomy. Kadaytoy nga quarter kakabsat. Daytoy aramiden tayo. Adalin tayo. Daytoy libro iti Deuteronomy. Ket ti kararag tayo. Dayjay nga naaramid iti ili ti Israel iti panawin ni Ari Husay. Maaramid iti bukod tayo a panagbiag. There will be revival and reformation. Da iti sentro iti adal kadaytoy nga libro kabsat. Ket nalawala unay. Maadal tayo iti agnanayon na tulag. Maadal tayo may panggap iti linted ken iti parabol. Maadal tayo iti ayat iti Dios. Ken kastamot ten iti panagayat tayo iti padatay nga tao. Irugi tayo iti libro iti Deuteronomy adalan. Deuteronomy 1 verse 1. Kunana, these are the words which Moses spoke to all Israel on this side of Jordan. Adadan, kitkitaan dan, dahil ipatawid ni Apo Diyos, adagaan na ikari. Likudan dan kakabsat, dahil napait akap kapadasan. Ket ijay, denggenda, dahil inbaga ni Moses, nga isuntumaten itinsurat na kaday tumalipuna. Itinamnama tayo kakabsat, kaday ito'y panagadal tayo, kaday ito'y fourth quarter, kaday ito'y nga tawen. Ket kas kakabsat, kaday jay kunatayo nga literal Israel. Ngayon, panguluan ni Moses nga sinublat ni Josue. Nga dadan iti border ti Kanaan. Ket datayumet kakabsat will be inspired as we prepare to cross the Jordan River and enter into the eternal kingdom nga insagana ni Apo Diyos nga agpaykanan. Kada ito'y kakabsat nga quarter at da iti upat. Akayat ko nga isuntulat tayo iti pagsentruan iti panagadal tayo. All our study from this time until the 13th lesson kada ito'y panagadal tayo iti libro ti Deuteronomy will revolve on this four truth. Umuna, the history of God. Ni Moses kakabsat, inulit-ulit na nga insalaysay dagiti inaramid ni Apo Dios nga agpaay iti ili iti Israel. Manipud ti panang isalakan na kadakwada iti Ehipto, inggana kada iti panagdalyasat da, bendisyon nga inted na iti letang. Iti rabii kadwada ni Apo Dios, babaen kadayjay nga ulep nga nagbalin alawag. Iti aldaw kadwada ni Apo Dios, babaen kadayjay nga ulep nga mangited iti linong kadakwada. Insalaysay ni Moses
dagiti nga panagbaligida nga inted ni Apo Dios. Mikadwa nga kayatay nga kitaan kausa. The love of God. Ti Dios ket ayan. Gaputay ayaten ni Apo Dios iti Israel. Ni Apo Dios isu iti nakigubat nga agpaay iti Israel. Ket kadagiti apan nakigubat ni Apo Dios nga agpaay iti Israel. Nagbaligi iti Israel. To love Him is our response. Kadagiti nga panagbaligi na gapu iti ayat na kadatay. Mikatlo nga kayatay nga kitaan kadaytoy kakabsat nga quarter. Dayjay tulag iti Dios, God's covenant. Agsipud ta ti ayat ket relationship. Ni Apo Dios simrek kadaytoy apan nakitulag na iti ayat na iti Israel. Gapu kadaytoy ako natayo nga covenant. Maysa a tulag. Maysa a kontrata nga inaramid na nga agpaay ken kuana ken iti ili nga pinili na nga ti Israel. Di kapat kakabsat. God's people. Ti Israel isu iti ili iti tulag. Nagrugi ken ni Abraham. Ket daytoy panakitulag da ken ni Apo Dios. Ayaban ni Apo Dios kakabsat nga ti ili na nga ti Israel ket agbiag da kuma na santuan gapu ta ti Dios nga nakikontrata kadakwada, the God who made a covenant with them ket Dios ana santuan. Dayjay ayat da nga agpaay iti Dios. Isu kakabsat iti mangited dayjay panagbuteng, panagdayaw, ken panagtungpal kadagiti bilbil. Kadaytoy leksyon tayo kabsat, makita tayo dayjay proseso iti panangited ni Apo Dios daytoy atulag kadagiti anak na nga Israel. Ket mairaman tayo kakabsat, umuna kitaan tayo ti Dios isu ti ayat. Paset mayulo tayo mo ng 1:4 na ideklara ti Dios ket ayat. Kadaytoy kakabsat nga panagadal tayo ken irugi tayon kadaytoy lesson number 1. Maisentro ken maisentro iturong na iti amin a leksyon tayo nga ti Dios ket ayat. Pinarsuana iti amin nga da gapu ti Dios ket ayat. Ket idi nga pinarsuana kakabsat iti tao ni Adan ken ni Eva. Inted ni Apo Dios dayjay waya-waya nga agpili, the freedom of choice. Tapay ti Dios ket ayat saan na nga piliten iti agayat ken kuana. Kayat na nga gapu kadagiti kapadasan dayjay nga ayaten na. Kadagiti nga bendisyon nga ited na itinaldaw-aldaw iti panagbiag na. Masursuro naman nga ayaten iti Dios nga isu ayat. Mikadwa ang nakita tayo kabsat iti pagleksyonan tayo. Dayjay panakatnag. Namuan tayo nga idinalpasen a pinarsuan ni Apo Dios iti tao ni Adan. Inbilin na nga adda dagiti kaykayo iti minuyungan. In the Garden of Eden, inted ni Apo Dios iti amin akayo nga mabalin nga panganan ni Adan ken ni Eva iti bunga na laksid kadayjay a pinili ni Apo Dios ket imbaga na
daytoy akayo. Apakamuan iti naimbag ken iti dagas. Iti bunga na sa anyo akanan. Sa anyo asagidan. Dati oras amangan kayo iti bunga na. Matay kayto adibon. Ammo tayo kapsat ijay pa nakasulisog ni Eva. Iti Genesis 3. Nga ni Satanas binalbaliwan na digay nga balikas ngayon baga ni Apo Diyos kadakwada. Imayen dayjay pan nakalilaw, imayen dayjay pan nagdwa-dwa kadagiti dua nga pinarso ni Apo Diyos ganadan ken Eva. But it was Eve who was facing that temptation that day. Idi ngayon baga ni Satanas, saan kay to amatay, no di ket di agbaling kay to akas iti Diyos. Ni Eva, nangalan iti bunga, kinnan na. Nangalamat iti bunga, inted na kini Adan. Kinnanmet ni Adan. Denggen tayo kakabsat, dayjay panakitungtong ni Apo Diyos, kadagitoy nga asawa, inyon unana, ti babae, sanantuin sa runo, ti lalaki, masarakan iti Genesis 3:16-17. Kinunana ti babae, paadwag tu itirigat asagabaem bayat iti panagsikog mo, ket at-addan tupay nga yun dumteng iti panagpasikal mo, nupay kasta, kasapulam tulatta ti asawa ngem iturayan na kanto. Umayen ti rigat, umayen iti utpot, umayen iti panagsani, bunga, kaya panagpaso. Kunamit ni Apo Diyos kini Adan, kinunana iti lalaki, impangag mo ti asawam, ket kinnan mo iti bunga nga inbaga adi mo kanen. Gapo iti daytoy nga inaramid mo mailunod iti daga. Masapul nga iginaed mo panagtrabahong unos iti panagbiag mo. Tapno addanto apitem ket umanay ataraon mo. The earth was cursed. Everything was cursed. Gapo kini Adan kini Eva. Laglagipin niyo kakabsat, kalpasan ka dahil nga panagbasol, imayen ni patay. Death and the smell of death was all around them. Injak kakabsat nga ma-imagine, itirik na ni Adan ken ni Eva, idi nga sinakruy ni Adan, dayjay bangkay ti anak da nga pinapatay ni Abel. Dinatay ni Abel, gapu ta pinapatay ni Cain. Anyang nga riket. Imayen, dagijay arikrikan. Kitaan tayo, dayjay mikatlo a cycle na. Ni Apo Diyos, ayan. Ureno na, nag-iti tao. Kayat ni Apo Diyos na isublina, dayjay apan nakitulag namanen, kadagiti anak na. Pinili na ni Abraham. Di mikatlo a cycle, di panakaayab ni Abraham. Basahin tayo kapsat iti Genesis 12:1 hinggan 3. Kinuna ni Yahweh ken Abraham, panawam ti pagilyam, dagiti kakabagyam, ken amam, ken inam, ket ingka iti daga nga ipakita to ken ka. Paraburan kanto ti adu nga anak,
ken apo ko ket agbalin kanto adakkel ang pagilya. Bendisyonan kanto ket ag dinamag to itinagan mo tapno mausar a pamindisyon. Bendisyonak to ti adu una na bendisyonak to dagiti mang bendisyon ken ka. Ngem ilunod kunto dagiti mangilunod ken ka. Dawaten to dagiti amin na nasyon dito'y lubong ti daga bendisyonak ida akas tipan ng bendisyon ko ken ka. God is love. Saan ang maikat dahil kababalin na ayat. Gapo dati Diyos ket ayat. Kayat na nga itultuloy dahil jay nga ayat na kundi pa ng bendisyon na iti tao nga inayat. Uray pa'y nagbaso. Pinili na Abraham. Anyan nga nagpintas kapsat. Umuna nga kari. You will be a great nation. Agbalin kanto atak ken apagin. Ikadua, I will bless your name. Bendisyon ko to itinagan. Ket agdinamag to itinagan. Tapno mausar a pamindisyon. Kitain nyo kapsat yung proseso. Ni Apo Diyos gapu iti ayat na, bendisyonan na ni Abraham. Ket dayjay nga panang bendisyon na ken ni Abraham. Agbalinmet ni Abraham nga bendisyon nga agpaay kaning disagsabay. Iti proteksyon iti ayat. God who is love protects dayjay nga ayatan na. Itinbagana sino man nga mangilunod ken ka, ilunod ko. Sino man nga mang bendisyon ken ka, bendisyon ako. Anyan nga nagpintas ka. Ket makita tayo nga agtultuloy yan dahil plano ni Apo Diyos iti panang isublina. Tapno makita tayo kakapsat dahil nga pinaka-importante apan nakitulag panang pili ni Apo Diyos ken ni Abraham. Inusar ni Pablo dahil ito yung nakapadasan. Ket insurat na iti Galacia 3, versikulo 7. Basaan tayo pagsan. Ngarod, masapol abagbigan tayo, adagiti addaan pamati isuday itinapaypayso akapututan ni Abraham. Impakpakauna tinasantuan na surat, palintigan iti Diyos dagiti hintel, babaen iti pamati. Ket na ipakaammo iti naimbag adabag ken ni Abraham. Si kanto ti aramaten iti Diyos apang panang bendisyon na iti amin asang katakwan. Anyan kabsa. Ituyakon, ituykan, asimrek, kadaytoy nga panangadal tayo. Tapay, kunana ni Pablo, impakpakauna iti nasantuan asurat, apalintigan iti Diyos dagiti hintel, babaen ti pamati. Siyak, may saka hintel. Si kakabsat ko, may saka mahintel. Ngem iti karina ni Apo Diyos, palintigan na tayo, gapu iti pamati. Ket gapu iti pamati tayo ni Apo Jesus kapsat, na ibilang tayo akapututan ni Abraham. Ket dagiti akarkari nga inted ni Apo Diyos, kadagitoy nga dagiti pilihan ng nangruna ken ni Abraham. Tawid nga agpaibeten kadatay. Isungintun kakapsat no makita tayo. Inarami din ni Apo Diyos di pa nakitulad na. Ijayen in the lineage kapututan ni Abraham. In my name, Isaac. Ni Isaac,
in mind ni Jacob. Ni Apo Diyos pinalbaliwan na itinagan ni Jacob, inted na itinagan na Israel. Ammo tayo hindi niya pakastoryaan kakabsat. Nganapan ni Jacob, kenti pamilya na, kenti kita anak na kinapuko na ijay nasyon iti Ehipto. Gaputan ni Jose, kadyan. Kalpasan nga natay ni Jose, nagbalinin nga adipen dagiti Israelitas iti Ehipsyo. Ti Diyos ayan. Sana nga linipatan dahil tulag na kini Abraham nga isumeten iti ipatawid na iti Israel. Winawayaan na dagiti anak na ket inpan na kakabsat ijay letam nga isu iti nakitulagan na kadakwada. Adda di puon kakabsat iti bantay iti Sinai. Iti Exodus 19 versikulo 4 ingana iti 6. This is the fourth cycle. Dayjay panakitulan ni Apo Diyos iti ili na nga Israel ijay Sinai. Basahin tayo kapsat. Nakita tayo dagiti inaramid mo kadagiti Ehipsyos ket no kasano iti panangawit ko kada kayo. Akasla agila ang mangitayab kadagiti sibong maipan kada kayo ditoy. Ita no agtulnog kayo kanya ket sa limitmetan nyo titulag ko. Da kayo dagiti tattao kuna itintero kukwak tintero adaga. Ngem da kayo dagiti napili at tattao. Tattao anang ikonsagrar nga agpailaan kanya ket agserbi kayo kanya akas padi. Anya iti kunanan na Apo Diyos. Iti verse 5, kukwak itintero adaga. Adu kakabsat iti tattao iti entero adaga. Ngem pinili ni Apo Diyos. Iti Israel nga naggapu iti kapututan ni Abraham nga isu iti nakitulagan na. Tapno isuda dagitiyay an agbalin an isang sangayan at tattao. Dagitiyay nga inusar na kakabsat. Da kayo dagiti napili at tattao. You are a chosen people. Pinili na ket inkonsagrar na. Pinili na ket adda iti mission da. Agpaay laeng kanya. Kuna na Apo Diyos. Agserbi kayo kanya akas pa. Nagwenda giti tattao. Idi nagwenda inted ni Apo Diyos dayjay. The stipulations of this covenant is written in the Ten Commandments iti Exodus 20. Ammo tayo kakabsat. Dayjay may kalima nga cycle. Iti panaglikod, panagpasol iti Israel. Iti verse 8, iti kapitulo 19, iti Exodus. Sang kamaysa asimungbat dagiti amin at tao. Atong pangalan da iti amin nga inbaga ni Yahweh. Ket ipakamuda kini Moses kini Yahweh iti sungbat da dagiti tao. They have a convocation. They had the meeting and they made a vote. Ket kunada sang kamaysa as simungbat dagiti amin at tao.
They were in unison. They were in unity. Nga inbagada, nga tungpalinda, dagiti amin, nga inbaga ti Diyos. Nga mamutayo kakabsat, saan da tinumpa. Ket ito pat apulo ataw tawen. Gaputasan da nga tinumpal da dyan nagtulagan da, iti Sinai. Nagbalinda nga nagpagnapag. They became wonders in the wilderness for 40 years. Ito'y asumre, it is setting na iti adult tayo. At dadan, ijay boundary, iti letangken iti kanan. They were about to enter the promised land. Ket ni Apo Diyos nakitulag manen. Kakapsat ko daytoy iti adalin tayo kadaytoy nga kon. Daytoy lesson number 1 is just a review. At dantod manen digiti nung unay nga iyadal na tileksyon tayo. Manipod lesson number 2 in lesson 13. Tamaamuan tayo kakapsat the present truth iti agdama adama iti libro iti Deuteronomy. Ni Apo Diyos ko may timangidalan ka dati. Ni Apo Diyos ko mamang bendisyon ka dati. Ni Apo Diyos ko matimang ipalagip ka dati. Nga si kakabsat ko ganito siya dati yung mami. Ay ayaten na tayo ni Apo Diyos. Pinili na tayo ni Apo Diyos. And we are almost home. At data yung kakabsat. Ijay panagserve. We are agdama kadaytoy nga sitwasyon iti pandemic nga iti COVID-19. At dadigiti kakabsat na nagbalin ang kapadasan nga nagsakit daw Diyos kadaytoy nga virus. At dan digiti kakabsat nga inagasam at yaman na kanya. Diningig mo digiti karkaran. At dapay layo mo Diyos dagiti kakabsat kang damay kanta. Nga nakakwarantin. Malabit na dati ti pagdaingan da. Wino ka dagiti pagagasa. Ngam di lang mabalik mo Diyos. Ngay di man nakabalin na imam. Kit isagit mo ka dagiti nga. Agasang sundo Diyos. Itid mo dahil di pa nagtalik. Maminsan pa yaman kami. Kasi kay ti Diyos na mapalinti na awagan kasi kami amami. Agyaman kami po Diyos kada ikaw ng sabat. Itid mo kada kami tinsang it apanaginan. Kada ito na. Iturong na kami kada ichay kada lulawag pa.
tapos makita mi tayo panagayan. Agyaman kami ako. Dadi gituing araraw mi. Ket idanon mi, iti tatulong, iti parang. Gapu, iti man nakabalin anagan di anak mo ni Apo Jesus. Agyaman kami. Dadi mengmit mo ti ito. Amen. Amen. Ni Apo Diyos karugsat. Madaydayaw na Apo Diyos ti pagyaman. Ni Apo Diyos ti mangtulong iti tunggal kasi. Ay eten kanya Apo Diyos akas dayay kang kanaling ay eten Happy Sabbath, ang gana naman Sabado. Ni Apo Diyos ti mangtulong.